Hey, sound check, check. Hey. Hey, sound check, check my test. Hello. Nawa ko rin. Sound check.
sayang talaga. Kapag
Diyos maray na aga po sa Satoy Agabos. Mga tatawagon sa ngunyo na Domingo. Ikalawang tawag, Jason Persia Binyas, 29 anyos, soltero, taga Mabalod-Balod, tigaon Camarinesor, akin na Marcelino Binyas, as in Mary Jane Persia. Buot mag-agom, kay Rochelle Portia Competente, 29 anyos, Daraga, taga Taluhungan, tigaon Camarinesor, akin ninda Isidro Competente, as in Marilyn Portia. Kung si Isay man po na
Sound. Diyos maray na aga po sa Satoy Agabos. Ngunyan po ang ika-17 Domingo ng Ordinaryong Panahon. Ang tema, ang tunay na pagpapamibi. Ang sinserong pagpapamibi, igwa kan tunay na espiritu nin pagpasalamat, pagtubod, pagsarig sa pagkamuot ng Diyos, asin paghinguwa na makamtan ang kabanalan. Hagado niya to sa satong pagpapamibi, bako lang ang kinakaipuhan niya tong material na bagay, kundi man ang para sa kaligtasan kan sa tuyang kalag. Orog niya tong ipamibi sa laog kan selebrasyon nin Eucharistia, ang grasya nin kabanalan. Ang sa tuya mo pong mas presider sa ngunya na misa, iyo po si Reverend Father Felix Chual M. Bernales, ang Paris Priest kan Archdiocesan Shrine of St. Joseph San Jose, Camarines Sur. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagbuon. Sa ngaran ka Ama, sin ka Anak, sin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa to mga kasalan, tanganin magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Gabos kita nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko'y makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayan, sala ko, makuring sala ko. Kaya naangadji ako kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles Santos, asin sa indo mga tugang, nakadupamibis sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makamhan, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkorang. Amen. Amen.
nagsasalig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakulaas sa moan sa imong pagkaherak, tanganing hulit ay ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong munyan, tanganing mga bagay na nagdadanay, sa mo ng matungkusan, Huli kay Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Ah, matuko po ang gabos para sa liturhiya kan mga tataramon. Ang enot na babasahon, iyan manunungod kan determinasyon ni Abraham sa pagpamibi. Igwa siya ni dakulang pagtubod na sisimbagon siya kan Diyos. Hinanyugon po niya ito ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis, nasabi ang kagurangnan, ang agrangay laban sa Sodom, saka Gomora, makuri. An sa indang kasalan, magabat na marahay. Mahilig ako, tahihilingon ko, kung ginibo ninda o dai ang gabos na karatan, na ang agrangay nakaabot sa ko, laban sa inda, sa siring na maaaraman ko. Naghali duman si mga lalaki, asi naglakaw pa Sodom. Ang kagurangnan nagtitindog pa sa atubang ni Abraham. Nagdulok si Abraham asi naghapot. Talagang sa sapyudon mo ang mayong sala, kaiba kan tampalasan, tibaad lamang igwanin 50 mayong sala sa laog kang syudad. Talagang sasapyudon mo sinda, asin da ipapatawadon. Ang lugar alang-alang sa 50 mayong sala na yaon sa laog. Harayo sa imo ang pagibunin siring. Ang paggadan sa suripot damay sa tampalasan. Ta sa siring kung maano ang suripot, siring man ang tampalasan. Harayo iyan sa imo, ang hukom kang bilog na kinaban dain nagigibo nin katanusan. Nagsabi ang kagurangnan, kung makakuha ako sa Sodom nin 50 mayong sala, papatawadon ko ang bilog na syudad, huli lamang sa inda. Nagsimbag si Abraham na ansabi, uya ako nagnangahas, makiulay sa kagurangnan. Ako na alpog asin abo. Alagad, tibaad kulang ang 50 mayong asala. Rarauton mo sa 5 ang bilog na syudad. Nagsabi, dai ko rarauton kung makakuha ako, dumanin 45. Nagpadagos pa pagtaram sa iya ang nagsabi, tibaad ang makukuha duman 40. Nagsimbag, dai ko gigibuhon huli na lamang kang 40. Nagsabi, dai manglugod, maanggot ang sakong kagurangnan, asin makataram pa ako. Tibaad ang makukuaduman 30. Nagsabi, dai ko gigibuhon kung may makuaduman sa 30. Nagsabi si Abraham, uya, nangangahas ako makiulay sa sakong kagurangnan. Tibaad ang makukuha duman 20. Nagsabi, dai ko rarauton, huli na lamang sa 20. Nagsabi si Abraham, dai man tabi mapungot ang sakong kagurangnan, mataram ako ning saro pa. Tibaad ang makukuha duman 10 sana. Nagsabi ang kagurangnan, dai ko rarauton, huli na lamang sa 10. Tataramon ka ang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Salmo responsorial ang satuyang simbag, kagurangnan, sa aldaw na ako magpatabang, sinimbag mo ako.
Kagurangnan sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Magpapasalamat ako, kagurangnan, nintudok sa puso, ta dinangog mo ang mga sinabi kan sa kong nguso. Sa atubang kang mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo, asin magpapasalamat ako sa imong ngaran. Kagurangnan sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli kang karahayan buot mo sa asin katotohan. Huli ta pinadakula mo an sa imong panuga sa gabos na ngaran, kang aldaw na ako mag-apod. Sinimbag mo ako, pinadakula mo an sa kong kalag, an kusog. Kagurangnan sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Tahalangkaw ang kagurangnan, asin ang mapakumbaba hinihiling. Alagad ang mapaabaw-abaw sa harayo namimidbidan. Kung ako maglakaw sa tahaw ning kahurasaan, bubuhayon mo ako. Laban sa kaanggutan kan sa kong mga kaiwal, igagawgaw mo ang sa imong kamot. Kagurangnan sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Ililigtas ako kan tuo mo. Hahanapon kan kagurangnan ang gibo para sako. Kagurangnan ang karahayan mong buot sagud pa man ang mga gibo kan sa imong kamot da imo papababayaan. Kagurangnan sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Ipinahayag ni San Pablo ang katotohanan na sa paagi kan mga gawi ng kaligtasan ni Kristo, napasatuya man ang bagong buhay. Hinanyugon po niya ito ang ikaduwang babasahot. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, damay sa iyang ilinubong sa bunyag, kaibaman niya kamong binangon, huli ta nagtubod kamo sa mga pangyayaring gibo kan Diyos, na nagbangon sa iya hali sa mga gadan. Asin kamo na gadan, unong kan sa indong mga kalapasan. Asin kan dai pagkaserkonsidar, kan sa imong laman. Kaayon na binuhay, kaiba niya. Pinatawad kita sa gabustang kalapasan. Pinara ang kasuratan, kan sa tuyang utang. Naan mga hurot laban sa to. Hali sa tahaw, asin ipinako sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa parokya ko ng Ang kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nasa sarong lugar sa Jesus, nagpapamibi, kan maguntok, may nagsabi sa iya, sarokan sa iyang mga disipulos. Kagurangnan, tukdo kaming magpamibi. Siring nas tinukdoan ni Juan an sa iyang mga disipulos.
nagsabi sa inda, kung kamo mamibi, magsabi kamo, Ama, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo. Ang tinapay ming ikakabuhay, itao mo sa mo araw-aldaw. Asin patawada kami sa samong mga kasalan. Na pinapatawad mi man ang samong mga nagkakautang sa mo. Asin day mo kami pagdarahon sa sugot. Nagsabi siya sa inda, si isay sa indo, igwanin katuod, an maduman sa iya, matangang banggi, tama sabi sa iya, katuod, pasubli ako nin tulong tinapay, huli tamay katuod akong uminabot, hali sa paglakbay, asin mayo akong ikakatao sa iya. Asin siya, sa laog, kung magsimbag, dai mo ako pagpurisawon. An pinto, sarado na, asin an mga sadit kong aki, kaubay ko na sa higdaan. Dai ako makakabuhat, tanganing tawan ka. Nagsasabi ako sa indo, dawa dai matindog sa pagtao, huli ta katuod, huli sa daing supog-supog na pagparapirit kaidto, mapapabangon ini, asin matao sa iya, kan gabos niyang kaipuhan. Ako nagsasabi sa indo, maghagad kamo, asin kamo tatawan. Maghanap, asin makakakuha. Magtuktok, asin bubuksan. Ang gabos na naghahagad, mag-aako. Asin ang naghahanap, nakakakuha. Asin ang nagtutuktok, bubuksan. Igwa sa indunin ama na kung hagadan kan aki niya nin sira, mataunin halas imbis na sira. O kung hagadan nin sugok, magaw-gaw nin amamatak. Ngunyan, kung kamo na maraot, tattao magtaonin marhay na bagay sa mga aki, an sa indo pa daw na ama sa langit, anday magtao kan Espiritu Santo sa nagahagad sa iya, an maray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matuko po ang gabos. So Diyos maray na aga po sa indagabos mga tugang. So good morning. So ang sa imong kataid sabihin man, good morning. Morning, good morning, maray. Tapos kung sa mga lulo na digdi, lulo, lula. Kung yan po din doon aldaw po din doon grandparents day po, kunyan, Sunday, mga lolo, lola. So palakpakan tapos sinan sa to yung mga lolo, lola. Kasugma, fiesta po ni San Joaquin asin Santa Ana. Si Pope Francis, pinagginibon niyang Domingo na harani sa fiesta ni Santa Ana Joaquin. Ayo po yan ang kaaldawan kan mga lolo, lola. Tapos si San Joaquin, si Santa Ana, magurang ni Maria, lolo ni Say. Ni Jesus, antong kagurangnan na si Jesu Kristo. So kaya, yan ang kadahilanan kan satsong selebrasyon ngunyan. Kaya paugmahon nindo, paugmahon taan mga nanay ay lolo, lola tapon yan, asin ipamibi sinda. Okay? Okay. So ano ang sa to yung paghuhurup-hurupan ngunyan? So, tukutan po nindo akong ihiras ang tema sa inot na binasa tapos sa Ebanghelyo ta konektado ni maray ko nagdaog kamo
Nagdangog po kamo, kang inot na binasa. Nagpipresume ako, nag-a-assume ako na matibay ka mo sa Biblia, ta si Father, ano na yun? Matibay yan sa Biblia, si Father Dan. Iya po ang chairperson kan sa komisyon digdi sa Diocese Defender of the Faith. Ang apod ka na, apologist. Apologist. Ito bagang pag inaatake ka nin ibang reliyon, tatao kang mag-kontra-atake. Dapat arog ka mo kaya, kaya ibig sabihin, dapat matibay ka mo sa Biblia. Ang mga tugang to dyan, mga nakakurbata, nagdadyan sa Indo, dudurulag na kamo. Tadaog kita. Mga yan. Kaya, for sure, matibay ka mo ta si Father Dan ang sendong kura paro ko. Classmate ko po si Father Dan. Kaya pwede kong latikon si Father Dan. Yung pati pero nadadaw kita niya, nagdadalan na siya. Madalan niya ako sa imo, classmate, late na nga niya ako, inapodan na ako, relax ka lang niya ako. Maabot ako. Madalan niya ako. So kaya, shout out kay Father Dan na nasa Sainsya. Thailand, maray pa man si Father Dan. Sana all, Sana all. Okay. So, paguro-puro pa. Ang nangungurog na tema, pamibi. Pamibi baga, pamibi. Ano ang pamibi? Ang hapot nagpapamibi ka mo. Kung nagpapamibi ka mo, ano ang sa'yo pinapamibi? Tapos, gaano ka mo nagpapamibi? Kung feel lang o bako? Dahil ko nga feel, Father, feel ko lang. Gusto mo lang o dahil. Tapos, ano ang sa'yo mong attitude? Ang sa tong attitude pag kita nagpapamibi? So, sabi ni, ang traditional tapong definition kang pamibi, sabi kan, lifting up our mind, our heart, our being to God. Yan na. Ang sa tong isip, puso, buot, dinidirekta tapos sa kagurangnan. Ang sa tong atensyon sa iya pag kita nagpapamibi. Si Santa Teresa del Niño Jesus nagsabi, ang pamibig niya is a communication, loving communication. Loving. Aram ta, namumuot siya sa to. Communication, may nagdadangog, may nagtataram. So yan ang pamibi. Okay? So yan ang mahiling ta digdi sa inot ng binasa. Sana familiar ka mo ta magayon po ini. So, istorya kang Sodom at Gomora. Familiar ka mo? Kapitulo 18 sa libro kang Genesis. Na kung saan itong author kang Genesis garo ipinagpipresentar sa to na ang Diyos garo tao na makaulay-ulay. As in ang Diyos nagdadango ngunyan ki Abraham. Imagine nito. Ang Sodom at Gomora, lately, bikan mga scientifico, mga archaeologists. Ang archaeologist itong baga nagpapara, kot-kot, taning maaraman itong nagkukut-kot dyan sa daga. Bako man treasure hunting, nagkukut itong mga makuha itong mga bagay-bagay dyan, mga buto, mga bones, o mga syudad, araw kayan. So ngunyan na during ancient time, Sodom and Gomorrah, lately, igwang mga scientificong na-discovery, nag-exist talaga ni Sodom and Gomorrah, na kung saan, nahiling din do, digdi sa istorya, ang Diyos, marauton na ang mga tao sa Sodom and Gomorrah. Ma-imagine tara, ro ginigibo kayo niya, mamakasala nun. Na kung saan nagdesisyon ang mahal na Diyos na paraon, rauton, garadanon ang mga tao. Imagine, pambihira, akaanggutan kan Diyos. Ilagad, yaon mo niyan si Abraham. Yaon si Abraham. Aram tapos si Abraham na nagpangadji, nakipag-ulay, communication, dialogue, pamibi sa kagurangnan. Sabi niya, kagurangnan, demon muna. Yatabak ngaya,
igwang 60, sa isintang marahay, matanos na mga tao duman, tibaad lamang na igwa. Tayo mo na. Di pati ang tataramon, sasapyudon mo an mayong sala kay bakan mga tampalasan. Actually, ang sa English kanina, gadanon, annihilate, rarauton mo nga, gaganon. 60. Sabi kan Diyos, okay. Kung igwa ka mako ang 60 sa isinta na taong marahay, dai ko nasasapyo doon, dai ko nagagadanon, rarauton ang Sodoma as in Gomorrah. Dakulang syudad, mayamanon na syudad kan during the ancient time. Nag-isip si Pa Abraham, baka mayong 60. 55. Baka maigwang 55 na marahay. O sige, pag igwa ka mako ang 55, dahil ko sasapyo doon, dahil ko gagarada noon ang Sodoma and Gomorrah. Si Abraham, baka mayong 55. Lord, 40. Baka 40 katao. Makahanap akong 40. Iyo, sige, hanap ka. Pag igwa ka mahanap na 40 kataong marahay, dahil ko sasapyo doon ang Sodoma, Gomorrah. Dahil ko rarauton, gagarada nun ang mata. Si Abraham, sabi ni Abraham, ako po ngaya, alpog. Ako po ngaya siring sa alpog asin, garo ngaya ko, alpog asin, alpog lang itong, ibig sabihin, kapakumbabaan ni Abraham. Lord, 30. Baka igwang 30 katao. Lord, sabi naman ni Abraham, baka mayong 30. Lord, 20 katao. Baka igwang 20. Dahil mo nagadanon ang Sodoma Gomorrah sa Hirak man. Dahil mo sapya doon. 10. Sa istorya, hanggang 10. Dahil na nagtawad pa si Abraham, Dahil pa nagtawad baka, Lord, 5. Lord, sa roo mayo, dahil mo ganato. Pero aram ta po nangyari sa istorya. Ibig sabihin, diba? Pinag-annihilate. Igwa duman, maray si pamilya ni Lot. Aram din si Lot. Hello? So, si Lot, sa pamilya ni Lot, pamangkin siya ni Abraham. Nas inistoryan pa sinabihan siya pa ni Diyos si Lot. Maglililisa mo kaya pag kinukuyan na ang Sodoma, Gomorrah, lilili. Ano yung sa Indo? Sa mo, sabihin ko na, magsalingoy. Magsalingoy. Si agum ni Lot, nagsalingoy, habang nagdudulag, ano na ginibo? Naging ano? By the way, haluy-haluyin kong sermon ko sa doon, The first time ko man kamong sinirmonan, taning day na ako kung ano ni Father Dan na mag-sermon sa Indo. Nagibong, pillar of salt, asin. Naging asin. Ning pillar of salt, naging nin asin. Itong agum ni Lot, at magsalingoy, nagsangalingoy. So, ibig sabihin, anong lesson? Lesson tadigdiyo. Lesson inot, ang Diyos sa pagpangadjita, nagdadangog. Tapos sa pagpangadjita, ano yun niya? Inot, mapakumbaba kita. Pag nagpapangadjik pa lang kita sa Diyos, mapakumbaba kita. Ako unta na kita makasalanon. Muna, inot, makasalanon ako, Lord, bako akong maninigo. Alagad, Lord, sige. Ang kagurangnan, digdi, maging persistent in prayer. Persistent, sa Bicol kan, matyaga sa pagpangadji. Sabi ka ni San Pablo, pray with ceasing. Magpangadji na mayong patod. In season or out of season.
Hindi kita, pag nagpapangadji lang, kung feel ka lang, feel ko lang. Kung feel mo lang magpangadji, kung baka mong feel, no. Dahil, so sabi ni San Pablo, pray without ceasing, in season or out of season. Ang maybe. Persistent. Iman yan ang ibanghelyo ta. Ngunyan. Kana ko po nagpupuon magkawat tennis. Igwa ko nahiling na matibay mag-tennis. Tapos dinulo ko. Tukdoy daw niya ako kung mag-tennis kung paano forehand, backhand, mag-serve, mag-volley. Yan. Tukdoy daw man niya ako. Kung ako nagpupuon paano mag-basketball. Nahiling ko itong matibay kong classmate mag-basketball. Tukdoy daw mag-dribble, tukdoy mag-layup, mag-jump shot o fade away shot. So, dinulita, aram mong matutok na tamatibay. So, di sa Ebanghelyo, ini mga disipulos, permindid ang nahiling an sa tong kagurang na Jesus, nagpapangadji. Siguro. Kaya nagdulok man. Nagdulok. Kagurang nan, tukdo iman daw kami ngayong magpangadji. So, ining pangadjion na ni, familiar kita. Perang ributan na ni pinagpangadji. Tama? Version po ni San Lucas. Aman nyamo. Aman nyamo. Aram tani. Maski nakapiyong ka or siguro turog ka, memorize ta po ning pangadjion na ni aman nyamo. Version ni San Lucas ang itinaw sa to ngunyan. Na kung sain kapareho digdi sa ibang binasa taka libro kang Genesis, digdi sa Ebanghelyo, ano ang attitude sa tong pagpangadji sa mahal na Diyos? Pakumbabaan mo na, and then, sa pagpangadji, disposition ta attitude, persistent, persevering, dai mapagal, is in season or out of season, pray without ceasing, dahil magpatod sa pagpangadji. Kaan Diyos, mayong pangadjion na masasayang, mayong pangadjion na dahil sinisimbag kan Diyos. Ang simbag kan Diyos, iyo, very good, iyo, o dai. Simbag man yan, di ba? Sabi sa mayong pangadjion na dahil sinisimbag. Kung ang simbag, iyo, dai. Talaga kung bisis ang lalo nang makakitakan sa tong persistent prayer, kung ang Diyos sinasabihan kitang halat, wait, halat, sa iyang oras. Hello? Hi? Sa iyang oras. Ang problema, gusto ta sa tuyang oras, panahon, mangyari, simbagon niya, an sa tuyang pangadji. Tama? Tama? Pagdain nagsinisimba, na yan, Lord, aloy, di ko nahiling ngayon. Turog ka ngayon, natutulog ba ang Diyos? Di ko nahiling siya, dahil nanisimbag. So, persistent, sige lang, matyaga. Hindi po, Susan, si Abraham, matyaga, persistent sa iyang pamibi, digdi sa Ebanghelyo, sinabihan kita, ang parabola, itong katuod, nagbuhat na lang, nagtaon na yung tinapay, persistent sa katuod niya, persevering, itinao, ang sarong makwenta digdi, di Santa Monica, binidbid din Santa Monica, 3rd century, 4th century Santa, nanay ni San Agustin. Pirang taon niya pinagparpangadji si San Agustin. Si 17, 18, 20. Parang imagine mo yan. Kaya tayo, dahil ang ibagaro, pero pa sa lang simana, pupundo na tulos magpangadji ta. Di man nga ako sinisimbag kan Diyos. Lagi. Santa Monica, 17, 18, sabi 20 pa ang pagpangadji po niya para maging Kristiyano si Agustin. Tasin Agustin naging
nagtubod sa iba-ibang Diyos-Diyosan, naging manikiyan sa heresiya kan panahon. Alagad dain napagal, persistent sa pagpangadji si Santa Monica. Yun ang anong modelo tango niyan. In God's time, in His time, sisimbagon, kan mahal na Diyos, an sa tuya pong mga pamibi. Tama yung pamibi na masasayang, nasasayang, yung pamibi na dai sinisimbag kan mahal na Diyos sa tuya pong sayo to yung relasyon sa iya. Amen. Matindog po sa pagpamibi kan nagtutubod gabos kita. Nagtutubod ako Sa Diyos na mga kamhan, kaglagan asindaga, asin kay Heso Kristo aking bugtong niya. Kagurang nanta, ipinangidam holi kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay luwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang mga kamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay luwag nin naman, sa buhay na daing kasangkora. Amen. pamibi nin banwaan. Si Kristo nagsabi sa to na ang Diyos maaapod niya tong Ama, kaya sa pusog na paglaom, daraw niya to sayan sa tong mga pangangipo, an sa tong simbag kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kang pusog na sa pagsarig sa pagdatong kang kahadian kan Diyos, ang kahadian in pagkamuot, katanusan asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw ning kasakitan, magpadagos kitang mamibi asin dainanggad magpadaog sa mga sugot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kakanon na kaipuhan sa oral daw asin ang kadakulaan in puso na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, tabangan kang kagurangnan sa pagpaasan kang krus nin sa indang kahilangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makamansay sa lawog kan kagurangnan sa iyang harong sa paraiso sagud paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo, tabangin kaming danay na magsarig sa imong pagkamot, asin mag-ako kan sa imong kabutan sa samoyang buhay, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukopuan ka, boss, para sa liturhiya ng Eucharistia sa pagtulog.
kasalukuyan sa indong atang, mga kumalugod kan Diyos sa mga kamhan. Ako ay manugod ng kagurangan ng atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamawan ng sa iyang para man sa patinamang niya, tuwasin kami bilang banal na sila. Kagurangnan namimibi kami, ako at mga atang na dinudulot mi, alis sa imong pagkamatinaw, tanganingan mga urog kabanal na misteryo mo ni, sa bagsik sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay, buhay ngunyan, asin madara sa mga kaugmana dahil kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mi na sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal Ama, Diyos na makama na din kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Makakangalas ang gibon niya, ini huli kan misteryo Pascual, na hali sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi minsan saen ang mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag. Kaya kay bakan mga angeles, asin arkangeles, kay bakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay bakang gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, dahing tapos na nagsasabi. Kagurang nanay ka ng gadan banal, borabo din kabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mga maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurang nanay sa Kristo. Kan siya sa rugaring ng buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuhaning tinapasin pagpasalamat, binaki na asin tinaw sa imong disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magkakan kay ni, kanin sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya maning kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa imo disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom ka ini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, ang bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibonin do sa pagrumdom sa misteryo kan pagtubod.
Kaya kami naglulungtong kan sa pagkaganda sa pagkabuhay luwat, nagdudulot sa mong kakurangan ng tinapin ng buhay sa kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkaling mo ng mga tubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kanawa kasi dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabantangan ng malubos mo sa pagkamot kay bakan sa mong papa si Leon, asan sa mong obispo si Rex Andrew, asin gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asin gabos na magadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, taning kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na din kasagporan, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa tugon na sin pinatuod ng Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, na yaon sa langit, Panginoon, Maglutuang kahagayan, mangyari ang bot mo sa daga, din siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muyangon yan. Asin, patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya. Asin, hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagalat kan maugmang paglawom, asin pagdatong kan sa maparaligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na sa mga patuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika nabubuhay sa nagade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan ka mo kantandaning katuninungan. Peace be with you. Katuninungan po sa gabos.
Uy, Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalang kang kinaban, paladan mga napod sa pamanggi kang Kordero. Kabarangan ako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Matinong buhay na Diyos. Mamibig kita, kagurangnan na kinabang kami kan Diyos kon sakramento,
andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong haki, warasan na mimibi kami, tanganing ining atang nasiyaman sana ang nagtao sa mo, sa day masabing pagkamot, magdara sa mong kaligtasan, siya nabubuhay sa nagade, sa kapanahonan kan mga panahon. Ano? May water. So mga lolo po, lolo, lola, special blessing po itataw sa ito, ngayon sa inyong karandawan, so mandiyan po sa inyong tayo. Sige. So kita pong bakong mga lululula magtindog. Unat po ang tuong kamot. If mag-pray over kamo po mga lululula, mag-idupuan kayo. Idupuan kayo kasi maghagad yung kondisyon. Okay. Sorry. Extend your arms po. Right hand. Balay po kamo. Mga kami lang pumabak ng lululula tayo. Ipapangadsini po kamo. Kaya idukuan payo kan mga lululula, sili kamo po papawa dyan. Ang tabang sa to, yaon, sa ngaran kang kagurangnan, naggibo kan langit asin daga, ang kagurangnan mapasaindo. Imong Espiritu. Diyos amang mamumoto na sin mayrakon, inahagan mi pong bindisyonan, mulugod ang samuyang mga lululula na yaon digdi samuyang atubangan, nalugod ang Diyos na makamaninuli sa dain niyang pinabayaan an si Isayman, asin padagos niyang itinatao an sayang pangataman, sagkod na sa pagkagurang. Ininahagad mi huli kay Yesu Kristong kagurang niya niya mo sa imong aki, kaya baka ni Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Aman niya mo, nayaon sa langit. Pabanalungin mo. Magdatong Magdatong ang ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa sa daga, minsiling sa langit. Ang sa mong kakanon sa waldaw, itaong sa muyang niya. Asin patawaran mo kami ikan sa mong mga kasalanan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Okay, palakpakan ta po. Happy Grandparents Day sa Indo. Yan. Sa ngaran po, kansamuyang Paris Priest, Reverend Father Dan Arnante, asin kan bilog na parishioner, kan St. Peter Baptist, buot mi pong magpasalamat sa imo, Reverend Father Felix Joel Bernales, sa magtao mo po ning oras sa pagmisa po digdi sa samuyang parokya. Salamat pong maral. Welcome. So, horing bendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ito kan payo. Bendisyonan kamo kan Diyos, kan kagurangnan, asin kamo bantayan. Amen. Magliwanagan sa iyang lalawgon sa Indo, asin mahirak siya sa Indo. Amen. Magbirik an sa iyang lawog sa Indo, asin tawan kamo kan sa iyang katuninungan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makaman, Ama, asin anak, asin Espiritu, maghilig, asin magdanay sa Indo, sagkod pa man. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Sa